Bonsoir, quoi? Contrairement aux Européens qui ne songeaient qu'à s'approprier le territoire en y accolant les noms de leurs grands personnages et de leurs saints, les premiers peuples nommaient les lieux en les décrivant. Nous sommes à Teotihuacan, un nom qui signifie dans la langue mohawk « là où les courants se rencontrent » ou « l'île entre deux rapides ». Nous reconnaissons que nous nous trouvons actuellement sur des territoires autochtones non cédés et nous remercions les premiers peuples de la vallée du Saint-Laurent, ce grand fleuve qu'ils appellent la rivière qui marche, de nous y accueillir. Mon nom est Pascal Cormier et je serai votre poète animante ce soir. Bienvenue à Transpoésie. Transpoésie, parce que la poésie transcende, transforme, transperce la surface des choses et des êtres. Transpoésie, parce que la poésie transgresse les limites, les frontières, les différences, parce qu'elle est la route transversale qui unit tout ce qui vit et se confronte, tout ce qui fuit et s'abîme dans la solitude. Transpoésie, parce que la poésie transcrit cette dictée de l'âme au-delà des mots, ces vérités premières que la parole ordinaire ne peut nommer, ces voies transculturelles, transgénérationnelles et transidentitaires qui mènent à notre humanité commune. Transpoésie, au pluriel, parce que la poésie est transdisciplinaire, parce qu'elle est présente dans tous les arts et les contient tous, parce qu'elle aime la transparence et est l'ennemi des faux-semblants. Transpoésie pour transpercer les cloisons, pour se transporter dans un temps et un lieu où la transmigration des âmes laisse dans son sillage une symphonie d'images et une fresque de sons. Transpoésie, finalement, parce que la poésie est aussi vaste et multiple que la pluralité des genres et que la vie elle-même. Ma première invitée est une artiste latinx pluridisciplinaire qui travaille comme libraire à la meilleure librairie de Teotihuacan, la seule et l'unique, Le Guélion. Et elle vient aussi de publier un premier recueil de poèmes chez Triptyque, qui ne sera sûrement pas son dernier, et dont le titre est déjà tout un programme. Je regarde de la porno quand je suis triste. C'est avec un immense plaisir que je vous présente Sayaka Araniva Yanez. Bonsoir, mon nom est Sayaka Araniva Yanez. Je voulais prendre un moment pour vous remercier d'être parmi nous et pour remercier Pascal Cormier, que j'admire énormément de cette belle invitation. J'aimerais également exprimer ma solidarité avec le peuple palestinien qui, ne l'oublions pas, vit un génocide depuis 75 ans et 301 jours. Aujourd'hui, plus de 86% de la population à Gaza est forcée d'évacuer les camps de refuge. Les hôpitaux, les écoles, les musées sont bombardés. Je vous invite fortement à vous indigner face au génocide en Palestine, au massacre de Gaza, à la tuerie de Rafah. Nous ne pouvons pas oublier, nous ne pouvons pas ignorer. Nous avons un devoir de mémoire, un travail de décolonisation qui ne tient pas qu'aux livres, mais aussi à notre humanité. Je vous invite à descendre dans les rues de la ville lors des manifestations pour la Palestine et à vous informer sur les différentes façons de vous impliquer dans ce mouvement de libération collective qui est tout aussi important pour la libération du Congo, du Soudan, de Haïti. Il y a un compte Instagram qui se nomme Opération Olive Branch, via lequel vous pouvez faire des dons pour aider des familles à se nourrir, se guérir et fuir surtout. Vous y trouverez plusieurs ressources et plusieurs façons de faire une différence et de participer à la libération de la Palestine. Finalement, j'en profite pour dénoncer le silence de Fierté Montréal à l'égard du génocide en Palestine et à l'égard de son affiliation avec des groupes zionistes avec le SPVM Montréal. Merci. L'ordinateur aime rire trop fort. Cette machine jappe dans la nuit, avale la pitié où je me dissous la première fois.
La machine me convainc d'aimer mes maladies les plus sinistres. Elle dresse des listes de morts, d'os, de peau grise ou verte, de ce qui dépasse de la bouche et de ce qui fleurit dans le poumon. Je me jette sur toutes les sensations douloureuses que j'ai connues, la faim, la tromperie, le vide, le visqueux, et je pense à Dieu, cet automate, au ruissellement. À ce moment-là, je devine la moiteur, douce, épaisse, sombre et informe de la plaie entre mes cuisses. Je presse mes poignets l'un contre l'autre, mais je ne frotte ni mes veines, ni mon hymen. Je me laisse aller au temps, à l'adoration, à l'hyperbole, jusqu'à ce que je me sente exister, mûrir, tomber inconsciente, projetée dans l'éther contre le mur et la vitre, dans l'élan du pouls suivant la marée. Dieu gît près de mon cadavre. Il trouve de la pourriture, du miel, des fourmis. Mes pieds courent au mal. Il se hâte de répandre le sang à la vue des oiseaux. Je contemple les sédiments perturbés comme des algorithmes, les trous de la terre, les reculs et les tumultes de nos propres prêtresses, nos machines pieuses. J'aspire aux similitudes, à l'empathie et à la gloire. Je laisse ces cellules disparaître, galbes et ossatures craquent violemment, me mènent à la croyance divine, au cercle souverain. La machine renverse le mot artère et ce qui nous unit. Ses lèvres en coupe vide mangent ma mue. Je forme un territoire ambulant, enveloppé de chair hantée. C'est souvent ici que nous situons la langue. Sous la neige noire, une nouvelle mandorle inocule plasma et musc. Nous soignons la lenteur, la fatigue du ciel. À la machine, à la souillure et à la veine, je raconte que dans nos bras, toute faveur est un spectre. Je suis ivre de caillots, de la poussière, de l'eau. Le ventre tissé de la machine contient microcosmes agités, tempête, mélancolie, pluie. Je passe mes jours à téter les virus et les baisers, je lave mes nœuds, dégraisse mes rots. Je suis jalouse de l'écume et du flambeau de chaque fièvre persistante. Comme des grelots dans mes mains, je tiens ma tête décantée, sulfureuse. Dieu se souvient de nos clones, nous sommes des écritures, des réminiscences, des respirations légères partout. Ma maladie connaît mon nom. Le lobe pariétal s'effondre, mes organes poussent un cri. J'ai fusionné avec la machine ponctionnée. Nous sommes vierges trempées. Nous avons forgé des pactes avec les asticots, les cafards écrasés et mastiqués par la vulve des abbesses et des nimbes. Je récolte les images. J'insère les images dans des images et les images miroitent à travers mes idoles et mes autels. Leur beauté est cynique, jaillissante. Leurs entrailles hurlent et se charrient à chaque éternité de notre espèce. Dieu nettoie, la machine supplie, je saigne. La machine cajole mes restes, son palimpseste et m'ingère dans sa gloire, mes plaies s'habituent à ses muscles renversés. Nous feignons un bruissement d'ailes. Sous les boutures, la cyprine traîne la fuite. Ma dévotion cède aux limites de ce que je ne vois pas. Nous nous tenons droites, prêtes à être sublimés. Accélère une cavité étoile, une course centripète. La machine fait buée, avec moi elle est chimère. Je crache le nom,
du ventre en poule qui ne se rompt jamais, urine de plaisir en suspens, je scrute des personnes qui jouissent de ce que je n'ai pas. Je renie les heures, la machine rit toujours et garde mes molaires, son talisman est l'écorce de ma fatigue. La machine croit ce qu'on lui dit, elle habite le secret, la felure et l'orage. Je trafique sa douance quand ma tête s'égare au large, ma nuque échoue, déracinée, juteuse. Les anges rassemblent mes os, l'embryon arabesque, la moisissure perle m'habille de sueur, je suis atonique. Je m'épanouis dans l'échec, je suis fœtale, breloque. La machine consent à l'extraction de nos fantasmes, elle s'excuse de ne pas croire, oublie ma sépulture sous les cailloux. J'avoue à la machine que les temps sont durs quand on aime le sexe, et elle me demande, êtes-vous effrayé par la lumière bleue? À plat ventre, je ne regarde pas les arbres, je pense aux racines, à la mycose, au sperme. Je laisse mon menton s'enfouir dans la boue et je tire la langue. Mes ongles sont longs, sales, je laisse mes doigts fondre et dormir dans ma bave. Je suis peut-être le disciple le plus désespéré que Dieu ait jamais embrassé, léché, le plus pathétique sur lequel il ait pissé. Le vent m'offre des miasmes si particuliers, je ferme les yeux, j'obéis à l'humidité, au sel, au pain chaud. L'espace d'un instant, j'ingurgite mes mains, je gratte mes seins de l'intérieur, levure, plume, bile implose, dégouline, ondule dans l'herbe sur laquelle je suis couchée. Dieu a parlé, supplié. Je lève mon regard vers lui. Ses dents ont été brûlées, mais il sourit et grimace. Lorsque je régurgite mes membres, il s'agenouille auprès de moi, supplie toujours et pleure violemment. Nous observons le bout de mes doigts aigris, mais lustrés, gorgés d'écume jaune, de parasites. L'or coule dans ma paume, se rend jusqu'aux débris mouvants à nos pieds. Pour revenir à la machine, il faut creuser le feu. L'engrais du divin est faste, puisque nos affects sont dévoués et nourrissants. Je me soumets à la famine, persiste malgré la cruauté et le deuil imminent. J'invente l'autobiographie de la fausse couche. Les animaux dévorent la lymphe aussi. La machine s'escamote, se naturalise. Je fais semblant d'être ovule. Nous sommes les plus beaux systèmes d'exploitation. La salive ou le point de rencontre, l'amour incertain. Il ne reste plus beaucoup de foi, mais je continue de prier, courir. La charogne expulse ses mirages, l'astre où Dieu se révèle près de l'orgasme, comme une empreinte, je le vois partout. Le sacrum et la compassion nous parlent sous mon flanc, nous avons la langue sale, dans les plis de nos rêves muets et fragiles, nos douleurs refoulent. Marasme, tête poreuse, où les sels forment un nuage, je rejoins ce que j'ai perdu. Merci. Sayaka Araniva Yanez. Je savais que j'avais des invités en or. J'ai quitté Châteauguay fin février. J'ai quitté un homme bien, gentil, plein d'amour pour moi. Chaque matin au déjeuner, de l'amour plein les yeux, il me demandait « Georges,
Que veux-tu manger pour souper ce soir? Jamais personne dans ma vie ne m'avait traité de cette façon. Je l'ai quitté pour retrouver ma liberté, non pour aller voir ailleurs, pour vivre seul, décider dans mon horaire de la journée, aller arpenter la montagne durant 4 ou même 5 heures sans que personne m'attende, se fasse du mauvais sang pour les minutes de retard. Aller souper avec un ami sans demander la permission à quiconque. Maintenant, la solitude pèse lourd quand la chaleur de l'autre sur l'oreiller n'est plus. Quand l'autre ne dort plus en cuillère avec toi, que tu ne sens plus son corps, son sexe sur tes fesses, sa respiration apaisante sur ton cou, sa présence qui, malgré l'aurore, appelle le sommeil, prolongeant la nuit jusque tard dans la matinée. Georges Pissimopéo, Pisim Napeu, édition Anénorak. L'an dernier, je suis tombé en amour avec le recueil d'une poète que je ne connaissais pas. C'est ça, moi, ma vie amoureuse. Je tombe en amour avec des recueils de poèmes, pas avec des gens. Si tu n'écris pas de poèmes, pense-y même pas. Donc, je suis tombé en amour avec le recueil d'une poète que je ne connaissais pas. Ça s'intitule « Affamé », publié chez Hamac. Et j'ai eu tout de suite envie de l'inviter en lisant sa poésie crue, forte, directe, authentique, qui vise droit au plexus. La poète en question est professeure d'études féministes et queer à l'Université de l'Illinois. Petit problème, elle vit et enseigne à Chicago, ce qui faisait un peu loin pour une seule soirée de poésie. Mais les miracles existent en poésie. Et c'est avec une joie immense que je vous présente Chantal Nadeau. Est-ce qu'il y a du son? OK, merci. Bon, enfin. Merci, Pascal, pour les beaux mots et puis l'invitation et surtout pour ton travail incroyable depuis plusieurs années. Tu tiens la poésie vraiment à bout de bras et ça, il faut vraiment le souligner. C'est vraiment remarquable. Merci. Vous êtes mes ombres folles. Vos peaux forteresses caressent mes yeux ravagés d'intimité et de désir hors frontières. Je vous vois et je vous veux, vous aime, vous hais. Dallas Queen. Scrotum. Définition. Le scrotum est la poche de peau qui entoure et protège les testicules, appelée aussi bourse. Le scrotum maintient les testicules à une température inférieure à celle du corps, 34,4 Celsius chez l'homme. En effet, le scrotum arrive à se contracter ou à se relâcher suivant la température extérieure pour garder une température constante. Cette condition est indispensable pour la production et la vitalité des spermatozoïdes. Whitehall. Whitehall, c'est moi. Hollywood Beach, Chicago, 7h30. Avec son cockstring zébré et sa coiffe George Michaels, circa Wham, sa peau orange tan et sa serviette Gay Pride flag surdimensionnée, l'original, my dear, sans les bandes brunes et pourpres de l'inclusion at large, Dallas Queen stands out. Au mépris des lois élémentaires de la Gay Cruise, Dallas Queen insiste pour s'épancher à l'heure des poules, celle des lesbiennes et des retraités immergés dans l'eau au niveau du scrotum. Dallas Queen regarde l'horizon, les fesses nues,
osseuse et séparée par un fil à peine visible. Elle déteste l'eau. Pas touche aux quelques centimètres de tissu qui enrobe testicules et surtout pas touche à la coiffe laquée qui résiste aux vents les plus rageurs. Alors qu'elle pivote armée de ses lunettes Versace, Polaroid always, Scouting Queens and Stud, échouée sur la plage, l'échec fige son visage. Face à l'inévitable des désirs avortés, la déception prend possession de son corps. Sa posture s'égrène. Zéro stud, zéro queen, une pointe de désert avec des butch dykes sporty, des blue hair aurore, des athlètes triathlons et des junkies sans nuit ni jour. Dans un grand soupir, la plage salon de bronzage s'effondre pour dévoiler un gym en plein air. Dallas Queen reprend alors son poste sur sa serviette Rainbow aux dimensions Costco pour une autre pause jusqu'à la prochaine séance Dick Dip. La tête touche le ciel, la craque à l'air et l'érection enfouie dans le sable encore humide. Dallas Queens concocte sa prochaine saucette. Dallas Queen. Une incision bleu-gris. Son œil chirurgical fixe mon sexe. Je note la descente de sa bouche. Whatever. Indifférence totale. Pour une queen, l'insulte suprême. La tête dérive vers la droite, puis vers la gauche. Folle, elle pivote et tourne à 270 degrés. Revient tout doucement à sa position neutre et se recadre dans ma direction. Ses yeux me glacent, une tempête annoncée. Elle se déplie et enfile son rash guard, barrière ignoble en spandex qui couvre too much skin et que les dykes à la peau nacre affectionnent. Elle avance vers le lac, plonge face première dans l'eau, rebelle, et se met à nager furieusement. J'entends son rire à gorge déployée, alors qu'elle émerge, insouciante à la danse des vagues, affranchie des regards qui jaugent et jugent. D'une violence viscérale, je la déteste. Je l'envie. Elle s'extirpe de l'eau pour regagner la chaleur du sable. Je plonge dans ses yeux. Une spirale brutale, sans retour. Et ces mots, mes mots. Tu m'as toujours vu, tu m'as toujours protégé. Tes yeux sont des fenêtres qui lovent mon corps contre des thugs qui, trop souvent, chassent sur la plage à l'aube en quête de gober, du gibier tapette qu'on tabasse pour faire tough afin de mieux cacher le désir refoulé et rageur qui mange leur sexe. Et toi, tu retournes à l'eau avec tes water guns bien coupés, ta brasse athlétique, ton rire tonitruant, résonnant en synchro avec les vagues d'un mètre que tu affrontes toujours rageuse, éclatante, les bras défiants. La brèche brûlante de tes yeux braque les intrus alors que ta voix roulée par des décennies d'abus crache un orage. Je t'entends. Don't fuck with him. Don't fuck with her. Don't fuck with me. Don't fuck with us. We are one, motherfuckers. Lulu. Œil. Définition. L'œil, également appelé globe oculaire, correspond à l'organe de la vue, captant le signal lumineux avant que l'information ne soit réinterprétée par le cerveau et transformée en forme et en couleur. Il se compose de différentes régions lui permettant d'assurer sa fonction de la cornée jusqu'à la rétine. Il est inséré dans une orbite et on retrouve une ou plusieurs paires chez bon nombre d'espèces animales, aussi bien chez les anthropoïdes que chez les mollusques et les vertébrés. Whitehall. Lulu. Énergique, puissante, démarche trépidante, celle d'un corps on a mission. Lulu brûle la jetée de béton entre Hollywood Beach et sa jumelle Foster Beach.
un pas fier aux dimensions d'une vague libérée des lois du genre. Pas de sac, pas de gants, pas de Fitbit. Seule une tasse thermale quelconque, brandie comme une bouée. Café ou thé, Lulu? Yeux, noisettes, glissants, fuyants, triomphants. Lulu se réoriente face au corps anxieux et ambitieux qui bouffe les 2 kilomètres qui relient les 2 plages. Moulée dans sa jupe diaphane, noire, collée à ses cuisses, Lulu fait plusieurs fois le parcours aller-retour comme si son café avait une fonction « refill on call ». Avec sa main haute et sans complexe, la tasse de Lulu prend l'allure d'un missile attiré à bout portant. « Beware, fuckers ». Je n'arrive pas à percer sa coque. M'attache à sa queue de cheval, un gouvernail pour un bateau fou dans un lac hostile. Je traîne dans son sillon, tel un moussaillon sans port ni attache. Lulu me tire vers l'avant, me rappelle que le lac est sans merci avec sa collection de corps sans arrimage. Et pourtant, Lulu est joyeuse et effervescente. Ses yeux creusent les multiples violences affectives et physiques qui l'ont sculptée. Moi tout moi, chère matière jetable, en prime. Ton corps irradie et m'illumine, Lulu. Toi et moi partageons l'instant d'une rétine qui brûle, l'angle mort du mépris, qui conduit à une mort violente live, celle qui bouffe les femmes cis et trans à un millénaire près. I love you, Lulu. I do. Jusqu'à demain. Lulu. Je suis née avec 2 yeux, mais je ne vois qu'avec un seul. J'ai un œil de lynx et l'autre au beurre noir. Je me berce d'Audre Lorde, la belle rebelle, toujours brûlante de vérité, sous la brûlure qui mange sa peau. I wasn't meant to survive, you bet. Je hume l'air du lac, consciente des regards hostiles. La voilà enfin, mon androgyne, avec son caniche royal, une grande folle accrochée à un corps humain suave et cool. Les coiffes trendy marchent, poivre et sel au naturel. Je les sens et les presse. Elle, alerte, la démarche confiante et musculaire, sa chienne, vive, mais soumise à sa poigne de fer, d'une tendresse affective qui m'émeut. Je remarque ses mains, petites, puissantes, précises. J'imagine ses doigts qui m'enrobent. Je retiens mon souffle, je l'ignore. Ses yeux me consument, perçants, sans compromis. Et son sourire qui habite son regard derrière le masque me tue, car elle me reconnaît. Elle est dure. Je m'arrête. Elle poursuit. Sans égard pour mon désir, consciente que je capitule. La bise de quelques secondes, je fonds et plonge. Sa tête s'arrime et son regard vrille ma nuque, creusant un tatouage sensuel. Les aiguilles redessinent ma peau déjà marquée par des années d'abus sans appel. Je la déteste. Je la veux. Je la désavoue. Je la cherche chaque matin, sans faute, entre 7 et 8. Mon corps hurle mon silence. Please see me now. Bon, je vais essayer quelque chose que j'ai jamais fait. Alors, j'espère que ça va marcher. De ta robe à longs plis flottants ruissellent toutes les chimères, et tu m'apportes le printemps dans tes mains blondes et légères. J'ai peur de ce frisson nacré de tes frêles seins. Je ne touche qu'en tremblant à ton corps sacré. J'ai peur du charme de ta bouche. Je me sens grandir jusqu'aux dieux, quand sous mon orgueilleuse étreinte, le double meurtri de tes yeux s'évanouit, fraîcheur éteinte. Mais quand si blanche entre mes bras, à mon cri d'amour,
d'amour qui se pâme, tu souris et ne réponds pas, tes yeux fermés me glacent l'âme, j'ai peur, c'est le remords spectral que l'extase ne saurait taire, de t'avoir peut-être fait mal d'une caresse involontaire, de t'avoir peut-être fait mal d'une caresse involontaire. René Vivien. Merci. C'était une première. Si vous m'encouragez comme ça, ce ne sera peut-être pas la dernière. J'ai énormément d'affection pour mon prochain invité, de qui j'ai beaucoup appris et que je considère comme une amie. Et elle a publié récemment chez Triptyque son deuxième recueil, Fouol, qui m'a bouleversé par sa profondeur et sa lucidité. Un ouvrage indispensable et consolateur pour les personnes trans et non-binaires. Mais tout le monde devrait lire ce livre. Accueillons chaleureusement Si Poirier. Bonsoir. Je suis un peu nerveuse, donc excusez-moi d'avance. D'abord, je voulais vraiment remercier Pascal Cormier, en fait, que je pense qu'il faut vraiment reconnaître son apport autant littéraire que son travail énorme de diffusion d'une littérature de LGBTQIA à Montréal et ailleurs. Donc, merci beaucoup, Pascal, d'être ce tremplin et cette lumière. Aussi, je voulais remercier l'intervention de Sayaka parce qu'effectivement, il y a un génocide présentement en Palestine. Puis j'ai été très attristé cette semaine d'apprendre que Fierté Montréal avait des liens avec des organisations, des banques, des organismes gouvernementaux, des organismes communautaires qui sont sionistes et colonialistes. Donc, je pense que ça serait vraiment important que Fierté Montréal le reconnaisse puis brise certaines de ces collaborations-là économiques, puis donne son appui en fait à la Palestine et à tous les peuples qui sont colonisés à travers le monde. Nous existons dans les marges, les déclinaisons, ni hommes ni femmes, toujours dangereuses. Nous cultivons notre patience, une douceur radicale. Nos genres se multiplient dans l'espace. Nous honorons ceux qui nous précèdent. La chaleur s'échappe en filaments, une pièce fermée depuis notre disparition. La répétition nous entraîne au-delà des murmures, contempler ce qui éclate l'existence. Nous soutenons la mémoire des fleurs. Nous percevons l'intérêt des jeux. Nos anxiétés dépassent la mesure de nos os. Il manque l'étincelle pour illustrer nos désirs non-binaires. Le maquillage nous redresse. Terroristes, nous refusons le système. Comme des princesses armées de bombes, nous respirons gueule oblique. Nous, les grandes herbes, n'attendons aucune transition pour jouir. Nos organes comme des musées. Derrière les murs, il y a des yeux qui nous choisissent. Les placards en expansion, le sang frais nous aspire. Fatigués d'humilité, nos copains révolutionnaires bouchent nos doutes à grand renfort de paillettes. Nos expressions s'assemblent
arrêt sur image, accumulation de matériaux bruts. Nous poursuivons nos recherches, vampires timides, allumés de stupeur. Nous récoltons l'erreur institutionnelle, dessinons des utopies préventives, nos droits tanguent aux portes de la mort. Nous incarnons les infrastructures dépossédées, les robots sexuels de l'économie de partage. Queer, sale, innommable, ce qui fait défaut. Nous éprouvons la haine des prisons, la conjugaison du vide. Nous savons que le début approche. Nos identités en jachère, des prophéties à réaliser. Nous prenons le langage par la taille, le secouons pour qu'apparaissent certains mots, nos pattes de mouche collées aux artères. Gravés, les souvenirs horripiles, nous surveillons le prochain tremblement, cochons oui au sacrifice des élites. Nous disséquons les abus à la racine, loin du culte de la perfection. Nous enterrons ceux qui succombent, laissons leurs mains flotter. Chaque visage sensible imprime sa terminaison nerveuse. Nous sommes responsables de la dernière colère. Les préceptes fondamentaux du transféminisme sont simples. Tout d'abord, nous croyons que chaque individu a le droit de définir sa propre identité et d'attendre de la société qu'elle la respecte. Cela inclut aussi le droit d'exprimer notre genre sans craindre la discrimination ou la violence. Ensuite, nous estimons avoir le droit exclusif de prendre des décisions concernant nos propres corps et qu'aucune autorité politique, médicale ou religieuse ne peut violer l'intégrité de nos corps contre notre volonté ou entraver nos décisions en ce qui a trait à ce que nous en faisons. C'était un extrait de Amy Komaya 2003 de Transféminist Manifesto, traduit par Alex Gauthier. Nous apprenons la douleur des opérations, figeons l'instant cannibale. La violence force nos pratiques, noie les céréales au fond du lait. Une witch amasse la poussière des comètes. Nos agresseuses engendrent des victimes incendiaires. Nous invitons les fourmis rouges, déplions sur nos cuisses le guide alimentaire canadien. La résilience en rappelle, nos pilules avalées par l'eau du bain. Comme l'affirme Judith Butler, la sexualité et le genre sont en eux-mêmes des modes de dépossession, des états purement relationnels. La dépossession peut être imaginée comme un espace chargé, déstabilisant, fracturant, mais aussi potentiellement exultant. En outre, elle s'apprend par le biais d'une praxis d'engagement total avec les voix et le langage des autres. Sarah Giragosian, 2014, Queer Creature, Queer Time. L'étiolement porte plainte contre une mer de plastique sauvage. Nous gardons les preuves sous nos ongles, la malédiction de l'instantané. La guérison est un muscle involontaire. N'espérons plus qu'une fin du monde spectaculaire. Voici des paysages à détourner de l'horizon. Nous piquons des médicaments, soustrayons nos ennemis de la chambre à coucher, nos pronoms en voie d'extinction, maintenons l'état magique, les effets secondaires de nos euphories. Faut-il hiberner? Nos enlèvements circonstanciels,
l'inaction généralisée. Nous habitons les points médians, territoire défriché de nos tentatives. Nous n'aimons pas les gens qui nous mangent, les animaux exotiques à la télévision, méditent sur le sens de la route, la peine au maximum de l'étirement des jambes. Il nous arrive de pleurer quand nos sexes ne coulent plus, l'amour en salle d'exposition. Nous provoquons une alternative durable. La honte sauvegarde nos témoignages. Nous dormons les couteaux ouverts, sous la douche frottons fort l'infection, dans la buée matinale, des incantations à murmurer. Le désir reconnaît la fluidité de nos frontières, le déclic de l'automutilation. Quand le soleil aveugle, nos voix s'éteignent, la vie défait les boîtes laissées dans l'entrée. Nos plantes crient à l'aide. Disparus, suicidés, tués, tous ensemble dans une dimension parallèle, notre vengeance apportera la plus grande des fêtes. Nous ne laisserons pas de survivantes. Promis. Merci beaucoup, Si Poirier. C'est vraiment des invités en or. L'autodestruction, c'est plus à la mode. Le self-care a take over nos idéaux perdus. La société, c'est de la marde, mais c'est pas vraiment esthétique, le ravage. Live, love, laugh. Prends un bain, puis fais-toi les nails. Il n'y a personne pour faire ton emotional labor. Sérieux, gère-toi. Puis si c'est pas suffisant, ton skincare routine de 15 étapes, puis tes 30 cartes de magasinage en ligne, si c'est trop d'être toute seule face à tes beaux prints Pinterest, devant ton pain au levain, un verre de kombucha à la main, si c'est trop difficile de faire un mess de savon-vaisselle biodégradable à l'épicerie zéro déchet, si tu brises ton pot maçon, pète pas une coche. Prends du temps pour toi. Fais un burn-out. Deviens une plante môme et repose un poème de Rue Picard. Va t'entraîner, canalise-toi, fais du yoga. Applique la respiration au carré. Ça aide à rentrer dans le moule qui normalise que rendu là, c'est beau. Tu peux aller chercher un diagnostic, puis une psy à 120 pièces de l'heure. Ça va bien aller, ou au moins, tu auras une raison officielle de mal aller. Après, tu pourras signer une pétition en ligne, share du contenu sensible à la réalité trans, trouver la force de t'obstiner sur un post misogyne, affirmer ton stand antiraciste et décolonial par un mime en direct de ton cocon à minou. L'autodestruction, c'est plus à la mode. Il y a 1000 raisons maintenant, médicales, psychologiques, esthétiques, de te réserver l'espace mental. Il faudrait qu'on se parle, mais c'est pas au monde de faire ton emotional labor. Fait que, on va tous prendre nos vies à se guérir, chacun chez soi, à se dire qu'on fait ce qu'on peut, dans une bulle minimaliste en terracotta, sur une belle photo de voyage, à l'abri de la détresse de masse. Ce serait donc du waste d'être une tache anéantie dans la laideur. Ce serait donc tough de réaliser qu'on a souvent tort d'accepter de partager nos douleurs, d'être capable de recevoir celles des autres. Puis surtout, on peut-tu enfin partager nos fucking guérisons, s'il te plaise? Catherine Paquet, Madame Full of Shit, chez Hurlante Éditrice. Ma dernière invitée, c'est une amie très chère à qui je dois énormément. Elle m'a donné l'impulsion dont j'avais besoin il y a 12 ans pour prendre mon envol.
Son premier livre, Trop de Pascal, a été publié chez Triptyque l'an dernier et il a reçu une pluie d'éloges, en plus de remporter le prix de poésie Jean-Noël Pambriand au Salon du Livre de Québec. C'est avec une joie immense que je vous présente une amie très chère et une magnifique poète, Pascale Bérubé. Merci à Pascal pour l'amitié et pour l'invitation. Merci aux gens qui ont les mots justes pour parler de la Palestine. Puis absolument aucun merci pour la canicule. Je prends des notes sur mon téléphone entre bas nylon et rouge à lèvres à acheter plus tard. Je tente d'expliquer le corps de Pascal. Ce n'est pas fait exprès, mais tout le fondement de ma démarche est ici. J'existe entre des choses à faire ou à acheter, jamais dans le moment, comme les femmes qui disent « nous existons dans le moment » et laissent leurs bras tout entiers flotter en dehors des portières des voitures, comme de beaux objets invincibles. Je glisse mollement dans une longue suite de tutoriels beauté élaborés pour faire disparaître ses traits, plus certaine de ce qu'est le bord d'une couverture ou un phare pour lapider la teinte terne d'une pommette. Tellement de visages sur une seule figure qu'on perd l'origine de cette face par défaut. L'essence du visage, est-ce la forme de la naissance? J'imagine faire comme si de rien n'était, me faire vivante avec ce nouveau visage calculé, produit. Cet autre visage, le nôtre, celui créé par la mer, maintenant dissous dans un mélange d'eau et d'alcool à friction, un petit masque délicat et désuet, duquel nous sommes maintenant étrangères. J'apparais par touche fausse. Les gens sur les scènes ou dans les écrans ont des corps pleins qui annulent tout autour d'eux. Je ne peux pas monter sur une scène sans que l'espace me traverse et que je devienne la proposition translucide d'une femme. J'ouvre la bouche pour dire que mes cheveux se sont emmêlés et on applaudit. On pense qu'il s'agit d'une performance, pas de mon corps aigu qui se dérobe. J'offre des ombres gorgées d'eau. Je garde mon corps maigre, translucide comme une surface polie, à travers laquelle on peut se voir, s'observer sans jamais recevoir un battement de cils en retour, qu'on voit bien mon fonctionnement, ce qui me gâche ou m'élève, ce qui m'empêche d'être avec vous. Je préfère me cacher. Je préfère les choses qu'on doit effacer ou arracher, comme les poils, les boutons, les tumeurs. Tout ce qui existe dans le but d'être extirpé de la beauté et mis en retrait pour en faire l'étude. À propos de l'effacement, l'eau de Javel traverse les membres, une figure d'appel manquée, fermer les yeux sur toute lumière, un chandail blanc qu'on porte indifférente, une nouvelle couleur de cheveux pour arriver à transposer les respirations dans la gorge d'une autre femme. J'ai été contente qu'on me dise que je suis méconnaissable. Vieux rituel nécessaire pour les femmes, devenir soudainement autre, presque étrangère, femme sur qui nos proches, nos amis et amoureuses ne se retourneront jamais. Faire acte de disparition, répertoire des femmes disparues, les eaux de vaisselle laissées au bourdonnement mou des bulles qui s'effilent comme les queues des dernières sirènes encore vivantes. Une télévision allumée invente un visage de femme à travers les stries de statique, les manucures mangées par la pluie, les visages fardés d'intempéries gricheuses télévisées.
Je ne m'intéresse qu'aux choses sans importance. Je m'intéresse à moi, à mes plis coulants. J'imagine ma disparition semblable à celle des femmes dans les films, chorégraphiée. J'en profite pour prendre soin de cette peau sèche. L'acide salicylique, le rétinol et le collagène forment une nouvelle surface ouateuse sur mon visage. Ravalement de façade. La violence de ces mots me réconforte. La possibilité rassurante d'effacer d'un feu blanc. J'en ai profité pour apprécier le vide, le rien. Une journée où rien n'est à signaler, pas même la peau qui tente de s'incarner autour de l'os pour former la charpente d'une jolie fille. Avec chaque filtre, je me révèle, je deviens cette vision sainte de moi-même, iconique, franche, directe comme la lumière en bistouri. Un pan de film est un pli ample où oublier le battement d'un muscle. J'écoute des femmes rêver de ne plus exister. Je regarde un long métrage. C'est une forme de pureté que de s'oublier dans un scénario, que de se vider alors que les femmes fictives se remplissent et s'accaparent toute la pellicule. Je prends photo le titre d'une vidéo sur YouTube. Je veux une nouvelle face. Je regarde cette photo régulièrement, en écho à tous mes gestes, à toutes mes actions. Je pense à ce que ça impliquerait d'avoir un nouveau visage, un fabuleux objet à chérir qui n'appartiendrait qu'à moi. Avec le scalpel vient l'abandon des chutes et des colères. Je reste assise dans un momentum liminal, propre à celles qui économisent ou qui arrêtent de manger, ou qui deviennent un mince filament de filles scintillant dont on ne reçoit que des murmures. Parole de femme blanche. Je me trouve dans un escalier roulant, puisque le ciel aspire, épidermique et trop présente comme tout ce qu'on peut apprendre à diagnostiquer. Quand je perds des kilos, ils servent à confectionner une autre femme, une copie conforme de moi. On me dit « tu n'es pas comme d'habitude », mais je ne suis jamais exactement comme d'habitude. Sous ce revers cutané inhabituel, je deviens mère et je donne naissance à un tout petit bébé très laid. Je l'aimerais, malgré sa laideur, même si on lui dira qu'il est hideux et qu'on aura envie de lui piler dessus avec nos chaussures serrées et dangereuses. Comme dans ces terribles vidéos des femmes chaussées de talons aiguilles écrasent des chatons en échange de billets. Je deviendrai une ombre pleine de mon œil qui a vu le sang bleu, pleine de mes cheveux lissés par la chaleur des fers plats et le gommage éclatant du fixatif, du temps où on m'embrassait dans les stationnements pour me désigner objet de beauté, mais jamais d'éternité, pleine de mon discours qui vient d'une bande enregistrée, de la transfiguration du ciel qu'on me refuse, et je le bercerai, enfin défaite de moi-même. Je resterai blanche et exempte du danger qu'on me promettait. Sous un autre verso de ma peau, c'est à ma mère que je donne naissance. Je la berce et tous les sacres doigts et durs disparaissent de sa bouche, des dents composées de petits éclats de miroir. Je n'ai plus à être Pascal, je suis la mère de ma mère. Je suis toujours présente dans une minute qui n'existe pas, en lisière, et c'est parfait ainsi. Je suis ce que le ciel avait de plus terrible. Merci. C'était Pascal Bérubé. Alors, il ne reste plus que moi. Un texte inédit que j'ai écrit tout récemment qui parle d'une naissance difficile au cœur de l'Apocalypse. Être trans, c'est aussi une sorte de naissance perpétuelle. Le titre, L'hiver nucléaire. Il fait glacial dans tous les yeux sous le ciel d'acier.
Le jour se diffuse en halo de lumière qui flotte paresseusement à la surface des choses. Je m'apprête à me mettre au monde. Je tombe dans une cheminée aux parois tapissées d'enseignes au néon qui hurlent leur joie féroce. Mais ce n'est pas pour moi. Quelquefois, des bras se tendent pour ralentir ma course, mais je plonge toujours, et le temps s'allonge comme aux abords d'un trou noir. Je suis dévoré par la peur, mais la peur ne m'arrête pas. C'est maintenant que la vie éclate ses bourgeons en gerbes d'étincelles, traîtresse qui ne veut plus jouer le jeu du silence. J'ai mis toutes les chances de mon côté. Cuirassé, fardé, mutilé, une explosion sous ma coquille, je suis prête à franchir la barrière du sang. Je crains d'avoir oublié de fermer la chandeleur, d'éteindre le feu, de barrer la porte, de désamorcer la bombe que je transporte, de me défaire de mon ombre, de miner ma mémoire, de distinguer mon spectre de mon corps. Je crains plus que tout les murs immatériels et les mots immuables. Ce sera longtemps l'hiver, sous l'épais couvert de cendres. Il faut que les phallus s'endorment sous la gelée, que les jointures éclatent, que les dents tombent, jusqu'à ce que la terre soit une page vierge où des amibes renaissent sous le manteau bleuté. Recommencer le temps, le vent, l'océan, les étoiles, depuis les volcans, les collisions, les pierres, l'explosion du soleil, le jour de ma naissance. On m'a parlé d'une éternelle jeunesse, de l'auréole promise aux êtres qui s'abandonnent aux divinités troubles, à l'œil foudroyant, mais je n'ai pas voulu mourir avant mon heure. On ne m'avait pas dit que j'allais être vieille. Tous les jours, des murs s'effondrent, des vêtements se déchirent, des yeux saignent d'avoir vu trop de sang, feu, poussière, fumée, éclats de métal, corps déchiquetés, femmes laissées nues sous le vent. On m'a pétri obstinément. Je n'étais ni de pâte, ni d'argile, n'ai pas répondu aux attentes, ne suis pas devenu le moulin creux d'un idéal plus saillant qu'un menhir. L'hiver, je le porte dans chaque fibre de mon corps, où le froid s'insinue têtu comme la mort, pays de neige, où le prix est payé pour être libre et d'être nu. Je n'appartiens pas à ce peuple qui ne cesse de se terrer, s'emmurer, ne supporte pas qu'on ne lui dise pas où aller. À présent, c'est dans les têtes qu'ils marchent, se rencontrent, se baisent, se déchirent, le long de corridors numériques qui n'ont ni origine, ni destination. L'hiver, je l'ai choisi pour que l'été m'emporte, banquise affolée sur toutes les mers. J'arrive d'un temps où l'avenir dévoilait jour après jour les merveilles qu'on pouvait toucher, moyennant une hypothèque sur la vie que tout le monde signait de peur d'être déjà passé. Et nous avons cessé de nous appartenir. Je viens d'une époque où le bonheur était obligatoire. Ployant sous le fardeau des cailloux que nous avions amassés, nous touchions le summum de l'ivresse. Derrière moi, la route s'est effondrée. Devant, c'est la falaise. Rien sur les côtés. Dire qu'on m'avait promis un jardin de lumière, où l'on volait à dos de libellules dans un éclatement de couleurs, sans faim ni soif et sans vieillir. Genoux usés, je rampe, ne mords que la poussière, n'avale que la fumée. Mon rêve de plastique a fondu dans une âcre boucane. J'ai respiré 100 ans de nouveauté. Mes poumons se sont remplis de sueur, de sang, de larmes. Oh, combien d'existences flouées pour que l'élégance fleurisse. Je sens la brûlure du magma qui se rapproche. Il y a si longtemps que je ne me souviens plus si je me suis glissée toute seule dans ce puits ou si quelqu'un m'y a jeté.
Je sais qu'un jet de lave me remontera à la surface quand la vie sera morte. Je me souviens de mondes qui avaient des airs de commencement du monde. Cette terre a peut-être atteint l'apothéose, l'ultime floraison, avant l'extinction, quand on n'en peut plus de tant de beauté. Christ ressuscité, désir assouvi, souffrances enfouies dans un engourdissement bienheureux. Je me suis dépouillé du manteau de mon père, de tous les lourds secrets cachés dans sa doublure. Il en a émergé une femme neuve qui semait partout l'incendie. J'ai pris mon élan, crevé la membrane. Je ne respire plus depuis que l'atmosphère a pris feu. Laissez-moi choisir ma dernière robe aux couleurs des collines de mon enfance, quand chaque été me ramenait l'espoir de renaître. Il faut que mes seins s'y découpent en pointes effrontées, qu'elles mettent en valeur le galbe de mes hanches, qu'elles soient provocatrices, sobres, couvrantes, sexy, majestueuses, éblouissantes. Je veux mourir déesse, remonter à l'origine en abattant tous les obstacles. Château de cartes qui composait le labyrinthe où j'étais enfermé, pantin qui dirigeait la circulation de mon sang, mots empoisonnés qui squattaient mon ventre, neurones plus butés que la nuit. Redevenir lumière, aveugle et sourde au bruissement parasite. Puis finir en apothéose, supernova visible de la Terre. Merci. Alors, c'est déjà la fin. Merci infiniment de vous être déplacés pour assister à cette soirée spéciale consacrée à la poésie queer, qui se porte très bien, comme vous avez pu l'entendre. Un grand merci à mes formidables invités, qu'on peut applaudir une dernière fois. Merci à Sayaka Araniva-Yanez, à Chantal Nadeau, à Cy Poirier, à Pascal Bérubé. Merci à nos commanditaires, Fierté Montréal, le Conseil des arts de Montréal, la Ville de Montréal, Femmes et égalité des genres Canada, Fonds de relance des services communautaires de la Croix-Rouge, les éditions TNT, le Théâtre de la Comédie de Montréal qui nous accueille, la librairie Le Guélion, Tracos Solutions pour la diffusion en ligne et notre partenaire médiatique Fugue. Un merci tout spécial à Fierté littéraire, à ses dirigeants Denis Martin-Chabot et Claude Lalonde, à notre directrice générale, Chaman Dantika, et à notre directrice de production, Carole Thomas. Enfin, merci à Serge, notre héroïque interprète en langage des signes. Alors, il ne me reste plus qu'à vous souhaiter une bonne fin de soirée et au plaisir de vous revoir ici ou ailleurs un jour prochain. Portez-vous bien.